ပါတယ်အဲ့ဒီနေရာတော့ကြောက်တော်မျိုးဖြစ်ပါတယ်ရိုက်တာတင်နေ လမ်းတစ်ဖက်ကိုတဲ့ တန်ပြိုကနေပဲဖြစ်ပါတယ် ကျိုးနဲ့ကူးနေရတယ်ဘလောက်စောက်ပူရေးတယ်တော့ကြည်နားထောင်ကြည်ပုံမှန်ကြည်အဲ့လိုမျိုးမင်းတို့ကောင်တဲ့သတင်းတွေပို့ပြောအဲ့မှာတစ်ချက်ကင်မရာသေးချာကြည့်လိုက်ဟိုသူတို့ကူးမဲ့ကြမ်းပြင်တွေ့လားကြွေပြားလိုမျိုးအချောအပြောင်းစားနော်လေးပြင်းမုံတိုင်း90တောင်မှကျုပ်တို့တင်းမော်လေးပေါ်မှာလူသွားတဲ့လူလျှောက်တဲ့လမ်းဆိုတီးတန့်ရှိတဲ့ကျန်းတဲ့လမ်းလှုပ်ထားရတယ်လူလျှောက်တဲ့လမ်းလေးပြင်းမုံတိုင်းမဟုတ်တာမှရိုးလီ20လောက်30လောက်လာရင်တော့မှအဲ့ဒီလမ်းပေါ်ကပဲလျှောက်သွားဒီလားအခုဒီလောက်ပြောင်ချောနေတဲ့ဟာကြီးကနေကူးဖို့နော်လေးကတအားပြင်းနေတယ်တဲ့ဒီလူပြောတယ်နော်တေချာကြည့်ကြခင်ဗျားတို့ပြီးရင်ကျွန်တော်သုံးသပ်မယ်ခုနအဲ့လူလန်းကူလာတာတွေ့တယ်နော်သူခေါင်းစုပ်ဝတ်ထားတယ်ခေါင်းစုပ်ကိုခေါင်းစုပ်လို့ရတဲ့ဟာသူဝတ်ထားတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့လူကအဲ့ခေါင်းစုပ်ကိုသူမစွတ်တာဘူးခေါင်းစုပ်ကိုဖြုတ်ထားတယ်လုံးဝလေတိုက်တော့အဲ့လေတိုက်လေကတအားကျန်းနေအဲ့ပမာလို့ဘလို့ခေါ်ခူဒီပေါ့နော်ပမာလို့ဘလို့ခေါ်မလဲခေါင်းစုပ်ပေါ့အဲ့ခေါင်းစုပ်ကဘေးညာရမ်းနေရလုံးဝမရမ်းဘူးเนาะပြန်ကြည့်မယ်เนาะကြည့်လားအဲ့ဒီတွေသွားနေတော့ခေါင်းစုပ်လုံးဝဘေးညာတော့မရမ်းကြည့်လားအဲ့မှာရက်နေအဲ့ဒီလေပြင်းတဲ့နေရာမှာသူရက်နေတယ်ခေါင်းစုပ်ဘဲညတော့မရမ်းကျန်းပြန်တလောက်ပြောင်ချောနေတွေ့လားဆိုင်ပြီးတော့ပြည်သူကိုဒီပရောမျိုးကတော့ကျွန်တော်ပရိုနဲ့ယူရတာပါကြည့်လေရမ်းပြင်းနေပြောအဲ့ဒီကခေါင်းစုပ်လုံးဝမရမ်းဆောင်းတော့မထောက်ဘူးလားပြည်သူနော်လေတရားကျော်နေအဲ့ဒီခုနတော့ကလူ helmet ကလည်းဘလောက်တင်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်ရင့်ထွက်တယ်ကျုပ်တို့ကိုယ်တိုင် helmet ဆောင်းလာတော့ပါကြရမှာရက်နေနော်အဲ့ helmet နဲ့ဒီအရှိမခေါင်းစုပ်ပါတယ်အဲ့ခေါင်းစုပ်နဲ့လူလုံးဝလှုပ်တော့မလို့ဒီအဲ့လူမိုးကာကိုကြည့်မိုးကာကြည့်ပိုတိတာမိုးကာရဲ့လှုပ်ရှားမှုကြည့်လေပြင်းလို့ရှိရင်မိုးကာဘယ်လိုပုံဖြစ်နေမလဲပေါ်များလာပါပဲအခုဆိုကျွန်တော်မှအသားကိမပဲတောက်ကိုပူရင်းတော့နော်ကြည့်ကျောင်းတော်လေးလုံးဝဆူဆူဝါကြီးဖားပါပဲကြည့်ရောက်လာတဲ့သူအပွားကြီးကြည့်လေတအားပြင်းလို့ရှိရင်ခုနမိုးကအပြာနဲ့ဒီမိုးကလွင့်နေပြီတစ်ဖက်ရေးထားတာဒါတစ်ဖက်ကန်းကိုကူးကိုကျိုးတောင်သုံးနေရတယ်ဆိုတော့တစ်ဖက်ကန်းကိုလေဒီတော့ပြေးလာပဲကျွန်တော်အရောင်ကတော့မင်းတို့ကောင်လေပိုရေးပေးအဲ့ဒါပိုကောင်းတယ်ရိုဟင်ဂျာတွေအတွက်သလားနော်အကောင့်သက်ဆိုတော့ကောင်လေမင်းတို့ကောင်လေနိုင်ငံခြားမှာနေပြီးတော့ပောက်ရတဲ့တို့ပန်းပြီးပြအောင်ကျောင်းတော်မှာကြည့်လို့ဘယ်လိုကြည့်အတော့ဒီနေ့ပို့ပါမလဲကျွန်တော်လုံးတော်ဖို့လေးထိမ့်ပါသေးရဲ့嗯。
Made landfall over Myanmar today, battering the coast with heavy rain and winds up to 130 miles an hour. The storm lashed the sprawling Rohingya refugee camps in Bangladesh, but the country was spared a direct hit. Myanmar this morning, 500,000 people fleeing their homes ahead of the storm. And ABC's Britt Clennett joins us now with more from London. Good morning, Britt. This one is really dangerous. It is. Good morning, Gio. That powerful cyclone has made landfall in Myanmar and Bangladesh, packing dangerous winds of up to 135 miles per hour. A number of deaths already reported in Myanmar, where roofs were torn off buildings and houses damaged. Now, Cyclone Mocha is also impacting the world's largest refugee camp, where around 1 million vulnerable people live in makeshift homes. The camp is in Cox's Bazar. It's a high risk of landslides and severe flooding there, and now more than 1 million people have been evacuated. ကြားရနော်ကြားရနော် refugee camp ကိုပဲအဓိကထားပြောသွားတာကြားရနော် Fragile homes didn't stand a chance against 200-kilometer-an-hour winds and downpours that turned streets into rivers as Cyclone Mocha slammed into Myanmar. This woman says she's still scared, never having seen a storm like this before. Thousands fled to higher ground, taking shelter in stronger buildings like monasteries and schools. The destruction also leveled parts of Bangladesh's south, where aid has begun to be distributed to those left with nothing. My house has been destroyed, this man says, along with his farm and most of the nearby houses. Also here, the world's largest refugee camp, housing 1 million Rohingya who fled persecution in Myanmar. Even before the cyclone, conditions here were difficult. Just a couple of months ago, there was a massive fire that left 16,000 Rohingya refugees homeless. There have been subsequent fires, and now we've had this cyclone. And the monsoon season hasn't even arrived yet. The need for aid is desperate. We expect thousands of people to be homeless, a lot of facilities to be damaged, and money is dwindling. We don't even have money to feed them properly. So that is currently our biggest concern right now. The United Nations says Bangladesh is one of the most vulnerable countries in the world to climate change, with more extreme storms and rising sea levels. One of the things that I recognized is how those climate conversations didn't really focus on the stories of marginalized people. UBC student Basha Rahman is in Bangladesh and heading to the hardest hit areas to document how climate change is impacting the country. So at the end of the day, it goes on to the people who lost their belongings, who lost their houses, and they're having to suffer the consequences of sleeping without a roof, of not being able to afford food for the next few days. Consequences now being felt by hundreds of thousands. Susanna De Silva, CBC News, Vancouver.ကြားရနော်သူတို့ပြောသွား refugee Rohingya တသန်းဒုက္ခရောက်အကြည့်ကျမိုခါကြောင့်စားကြရတော့မရှိဘူးပိုက်ဆံနေတို့ပိုက်ဆံနေလိုအပ်နေကြည့်ကျမနေ့ကမုံတိုင်းဝင်သွားတဲ့နေရာတွေတေးကြဝင်တဲ့နေရာအတိကျပါအာတင်ပေးထားနော်ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နဲ့ကtouchdown တကယ်ထိသွားတာကစစ်တွေအပေါ်နားမှာအဲ့မှာညီကြီးနဲ့စထိပုံတိုင်းနဲ့သူတို့နဲ့အဝေးတွေ့ရနော်ဒီခံရတာမင်းတို့ကခံရတာဒီကောင်တွေကအသုံးချသွားတွေ့လားအမင်းတို့ကလည်းမတရားတွေပို့ကားချဲ့ပြီးတော့တရင်တွေကရေးဒီကောင်တွေကစောင့်နေတာမင်းတို့ကောင်တွေငါအဲ့အကြောင်းပြောနေတာဒီအကွက်ကိုငါတည်မိုးတွေပေါ်တာပြောနေကြတဲ့ငါပြောနေတာဒီအကွက်ဒီကောင်လေးရွှေ့မယ်တော့အခုဒီအကွက်ကိုရွှေ့ပြီးဒီခိုင်မင်းတို့တော့ဒုက္ခရောက်မယ်အဲ့ဖောင်ကာရေးတဲ့တည်နေကြနော်ပင်လေရေးတက်လာလို့စစ်တွေမျိုးကြီးရေအောက်ထက်ရောက်သွားပါပြီရေးတဲ့ကောင်ရှိသေးတယ်ခေါင်းစဉ်ကြီးနဲ့ဒီကေကောင်Mocha made landfall over Myanmar today,
battering the coast with heavy rain and winds up to 130 miles an hour. The storm lashed the sprawling Rohingya refugee camps in Bangladesh. Rohingya refugee but the country was dukha de spared a niya direct be hit. So Pala. far, officials report. ဒုက္ခတဲ့နေရာကိုပဲပြောပါ refugee တွေရဲ့ဒုက္ခတဲ့နေရာကိုပဲပြောပါအဓိကကြားရနော်အေးမင်းတို့ကောင်းနေအကွက်မမြင်ဘူး Bangladesh and Myanmar. Cyclone Mocha has made landfall at the coast of the Cox's Bazar region in southeastern Bangladesh. The cyclone had intensified and reached a Category 5 hurricane hours before it started to land on the coast. Cyclone Mocha had started crossing the Bangladesh and Myanmar coasts earlier today. The officials predict floods in vast areas along the coastline of both the countries. 6 billion people currently in the region need humanitarian assistance and 1.2 million have already been displaced. The powerful storm is packing winds of over 250 kilometers per hour. These winds are barreling on the coasts of eastern Bangladesh and Myanmar. The disaster has forced thousands in both countries to flee their homes. Bangladesh on Saturday evacuated Rohingya refugees from risky areas to the inland community centers. আমাদের চেয়ারম্যান সাহেব কালকে থেকে সারাদিন সিপিপি ভলান্টিয়ার সহ সবাই အဲ့လူပဲပြောလာတဲ့ဟာပဲနောက်ဒီတရားပဲထက်ကတလဲလဲပြန်ပြန် এখন আমরা সবাই চেষ্টা করতেছি ဘယ် নিরাপদ থাকার জন্য ရိုဟင်ဂျာတွေ refugee တွေဘယ်လောက်ဒုက္ခရောက်နေပါလဲကြောက် ভালো না আবহাওয়া অধিদপ্তর থেকে যা বলতেছে আমরাও তা শুনতেছি আসলে তো আমরা চিন্তা করতেছি কি করব Meanwhile, authorities in India The have Golonda also Mino- issued a Mino- warning Mino- to Mino- fishermen Mino- and locals in low-flying areas. Surges whipped up by a powerful cyclone inundated the Myanmar port city of Sittwe on Sunday. Winds of up to 130 miles per hour ripped away tin roofs and brought down a communications tower. Parts of Sittwe, the capital of Myanmar's Rakhine state, were flooded. Some 400,000 people were evacuated in the country and low-lying neighboring Bangladesh. Authorities and aid agencies are scrambling to avert heavy casualties from one of the strongest storms to hit the region in recent years. Myanmar has been plunged into chaos since the junta seized power 2 years ago. After a crackdown on protests, a resistance movement is fighting the military on various fronts. Across Rakhine State and the northwest of the country, about 6 million people were already in need of humanitarian assistance. 1.2 million people have been displaced, according to the UN Humanitarian Office. In Bangladesh, authorities moved around 300,000 people to safer areas before the storm hit. Rohingya refugees inside densely populated camps in the Cox's Bazar in the southeast of the country hunkered down inside their ramshackle homes. More than 1 million Rohingya refugees, 500,000 children among them, live in sprawling camps prone to flooding and landslides after having fled a military-led crackdown in Myanmar in 2017. တွေ့ရနော်သူတို့ဒီမှာပြောသွားတာရိုဟင်ဂျာတွေကမြန်မာပြည်ဥစားစစ်ပေးတော့ကကြသူတို့ပြေးလာတန်းကျော်လောက်ရှိတယ်အင်မတန်မှစုပ်ပြတ်နေတဲ့နေရာမှာပေါ့နော် landslide ဖြစ်တဲ့နေရာလေးလိုမျိုးမှာသူတို့တားထားတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီမိုးခမုန်တိုင်းကြောင့်သူတို့တွေကအရန်ကိုဒုက္ခရောက်ပြီးတော့ဖြစ်နေပေါ့နော်ဒါလည်းနောက်ထပ်နိုင်ငံခြားသတင်းပဲနော်နောက်ထပ်နိုင်ငံခြားသတင်းအဲ့တော့ရခိုင်ကစိုက်ကလုံးပြီးနောက်ထပ်ဝင်လာမဲ့မုန်တိုင်းကတော့ရိုဟင်ဂျာမုန်တိုင်းပဲအဲ့ဒါရခိုင်မင်းတို့အတွက်မုန်တိုင်းလာတော့မှာ